Ayan, oh. Nakabit na natin yung ano, yung steering damper ni Papa Sugar. Ayan. Quad lock. Yung quad lock na lang ipitan mo. Racing na. Yeah, racing na. Ano, pupunta raw sila sa Sambaba, sa Las Piñas. Ayan. Masusubo. Manchichicks daw. Ay, loko ka talaga. Magre-racing daw sila. Racing. Ayan. All goods na, all goods. All good in the hood. Ayan si Papa Sugar. Ayan. Ingat, ingat.